lalmanganu hloroi ni le lomroi ni ti hi India la ngani ya kumtin main ani ne la chu tep to kadin nial ma in video kan di chuak man tu ra ngai la then kadina lo thiet lok theinan kha in soi zau sa la ani dan kan chut ma in lalmanganu hloroi ni ti hi lalmanganu lomroi ni chungchanga ma fa haw nar zia khi chiarang miang naktuk jun ni somni pakhat hi kumkhat chunga ni reini berani Facebook ha thlakna ber pakhat nia ka hriat chu ma ni thuwa le khabu pani khat ve lek chiarina engkima ngai dan soi antuma hreber thoka an thophar phara chaltlai tak taka thu comment an ching hi ani kan thu holam le kal lampo man mang hleilawa mi chungtlak dan phet ron zong pol te hi antama zangbong thun hiala min ron hial ve satlia point soitla karam nei lo te hian ka do theina hi an tongkol fo tu kina lalmanganu hloroi ni ti karon zeu awang ringot po in ngeng chun tak taka mi khenga min khei fek du an omnual maya ka inti tongkam thiam tumwang le inti vei tumwanga pu na hial po kadong lalmanganu kha lal ani a lalin lom an roi ngai lo lom chu tha le tha in anin sut thin lalmanganu hloroi ni ti hi tuten emo tlai khon huwa an chin tharemo ti zong khan kan missionary masa pubuanga J.H. Lorraine Dictionary of Lusai Language kha han keule te ule phek zan hi somriat pathumna lalmanganu hloroi ni le lalmanganu hloroi thla entries in muang hetiang hian lalmanganu hloroi ni the longest day of the year June 21st or 22nd see explanation below lalmanganu hloroi thla moon corresponding nearly to June when the days are longest so named because the mythical chieftainess known as Lalmanga's mother always used to arrange for her villagers to work on her doom then in order to get as much out of them as possible. The same story always applies to lalmanganu hloroi ni above ti in pubuanga dictionary a hian lalmanganu lomroi ni ti chu zuhan der lova zotong thiam le pi pute chan china mirin thlak berpola kangai pusi ro khuma po in heti hian soi lalmanganu kha chonghoi lal ani a lal hne na bu an chhun thin ma chuan pi pu te khan chung kotinin lal tan kum khata ni hni emo an thok thina chu lal an ni hlo ani lalin lawan nei ve thowa ma se ro rel an ngai awangin na an thok na sa theilo chung ko rang khan an pui